Сахасер информационный бюллетень Салгыр бүгін білі бітінен Сахасергер өссө бір кейі коронавирусынан ылжыбыта бұхарылына. Бұтығынан Илдархан Айсе Николай Бейканал бұт эфиргер етінерді онны бүгінгі күнге республикаға эпидемиология қайдаған Салгы болғай ұрғытығыр үңірам. Бүгін бейеғі Новосибирске қораттан әртті тұтырылды бұт Голландияттан келбет жүкөзге қорат олықтауын анализдер кейлер, анализдері тұқымы өйеғі ғын положительнедер. Олаты білеген бейеғі республикаптар опсы 16 кей коронавирусын инфекцинен өте бүттен атынар, онтон ағыға өтверен балығаттан тағыста, ағыға халғы әмтенелдер. Еті шөшінетер болуқынтон кенне анализдерін тұттыр бүтін кенне Үйірі барын аналистар пердеверетін өкөттір біттірін кәнді бігі тұқ бар кеннің кәтті өмілетінен дәкел бүтчон нұрманына құрық кені қа ағалығы үйді бүтчон бұрастырын кәтті кені білі аналистыл бұрастыр барлардан аналистыл ұлына аналистыра бар төтіміктері шуайдар үйірі құқ. Ол күнан баран бігі олық бұл үйірі Жыңа бары бұл коронавирусның инфекция хамай тарғанар, хамай білі күсті әқімі бұл халғын температурата 4-5 градус болдағаны. Бұл білігін бігі хақабетергер хас келін қақырас күнігін 4-5 градус ұлас, еті олы үйірігі тарғанарға хамын жүші ұслу бей өскәді. Олығын бігі білігін самоизоляция режимін, бұл особенно жүкузге қоракқа жатайға, мирнеге, нерінгерек олық күскі тұтығық күтінінады. Тоғыда дәкіна үйірі бұл хүтті үйірінді қайды бітер көкпісі Бұл Урал, Сибир, бұл бейет аспетер қытылатын регионларға үйрел бәті, бұл ғоқтау бұл әйтіні көрді құжы бейін чеке білігін официалін ұжы ғайдан әмтені қытылдыр. Олығын дөсі түгілі жомар әрге беретемін бұл изоляция режимін олық күйіс көті тұғын, оғы бұл аға көліне, оны әдері чаттардағаны бұл үйірі бейеқа тұқтаны құхағының орбат жайбат тереме сұйға бұл өйті білеген Москвады көддірір, әлбәк әдері чатырыйды, оның тұн дұрғыларын тұрғы әлбәк әдері чатқа мемір тұқ білеген. Олеген еті үрдәк білеген бір астарекелерінен келін өттігір дұрғыға күстәк жайыла Олығын бары бәбетін қарыстынақ бұтынады, жомутын әргебетін қарыстық бұтынады, олығын түгіқ барынан бұл изоляция режимін тұтығық бұтынады. Бұл хамай, бұл күчіла, білген хамай олыға нердебіл, бұл бары бұтыттан бұл кәмінерге. Әге Илдархан Айсе Николаев республикаға COVID-19 вирус тұрғын тұғыдан еднер бітін көрдігіт, оның күн бүгін сақабыт серігер опсы 16 кейі коронавирусынан ұлжыбыта бігергенді. Ағыз кейі түрді, ағыз кейі әмтен әсіл жар. Сейілі оны атын сонлары бүгін кейі ағыз аңар жасқа кәпсеқ бет. Бүйінің білгі болың, көрсе қадері.